Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallimu taslima, amma ba'd. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baik, tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada pagi yang berbahagia ini kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala, tuan-puannya, yang mana ini merupakan siri yang ke-12 kita. InsyaAllah pada pagi hari ini kita akan teruskan apa yang kita bincang sebelum ini, tuan-puan, ya. Okey, sebelum kelas kita mulakan, tuan-puan, sebagaimana biasa, saya nak tuan-puan yang dah masuk kelas kita, yang dah berjaya join kelas kita pada pagi hari ini, sila tuan-puan tuliskan dulu di ruangan komen bagaimana keadaan kelas kita, tuan-puan. Suara saya terdengar ke tidak? Tulis dulu di ruangan komen, silakan. Ya, sila tuan-puan tuliskan dulu di ruangan komen, silakan. Okey, sila tulis dulu di ruangan komen, tuan-puan. Okey, ya. Boleh, tuan-puan, ya. Okey. Ada Puan Maslina, ada Puan Maya Umi Hana, ya, ada Puan Rubiah, Puan Noraini, Puan Normadia. Ya, selamat datang, selamat bergabung di dalam kelas kita pada pagi yang berbahagia ni. Kelas kita sekarang saya tak macam biasa, tuan-puan. Okey, baik. Maksud saya menggunakan nak tengok komen tuan-puan agak sedikit susah pada pagi hari ini, ya. Tapi tak ada masalah, insyaAllah. Nampak tu, ada Puan Enna Rasid, ya, Mak Alang Jan ada juga. Kemudian ada Puan Radin Tumina. Okey, ya. Puan Salma, InsyaAllah saya sihat. Lagi batuk sikit saja. Okey, baik, tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita mula kelas kita pada pagi yang berbahagia ini dengan bacaan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Apa khabar tuan-puan semua? Mudah-mudahan dalam keadaan sihat walafiat hendaknya, tuan-puan, ya. Alhamdulillah, pada pagi hari ini Jumaat Mubarakah, Jumaat yang diberkati. InsyaAllah kita akan meneruskan pengajian kita. Okey, tuan-puan, ya. Baik, kita teruskan saja tanpa melengahkan masa. Apa yang kita bincang sebelum ini, dan pada pagi hari ini kita akan teruskan pengajian kita, ya, masih dalam tajuk yang sama. Okey, fokus, tuan-puan. Kita masih dalam kaedah terpilih 10.
Ya, simbol fa'il bagi semua kata kerja. Ini saya tak nak laju-laju sengaja tuan-puan. Sebab apa? Sebab menentukan fa'il ini sesuatu yang teramat sangat penting untuk memahami ayat-ayat Al-Quran. Ya, kalau tuan-puan nak memahami ayat, menentukan fa'il itu salah satu hal yang paling penting. Ya, pelakunya tu. Sebab setiap perbuatan, setiap kata kerja pasti ada yang melakukan. Atau dalam buku ini disebut setiap fa'il atau perbuatan sudah berpunya. Itu yang kita bincang sebelum ini kan. Dan kita itu menentukan fa'ilnya mana. Itu yang buat lama tu. Okey, baik. Sekarang, minggu lepas kita dah bincang dah banyak tuan-puan. Sebelum ini saya dah tunjukkan kepada tuan-puan ya, simbol huwa, kemudian ada hiya, kemudian ada anta, kemudian ada anti. Anti sudah juga tuan-puan ya. Okey, minggu lepas anti sudah kan? Okey. Anti sudah ke belum minggu lepas tuan-puan? Saya lupa tuan-puan. Tulis di ruangan komen. Anti sudah ke belum? Tulis di ruangan komen silakan. Anti sudah ke belum? Anti sudah ke belum? Tulis dulu di ruangan komen silakan. Sudah belum anti tuan-puan? Belum ya? Okey, Puan Siti Rokiah kata belum. Puan Lam Ramelan kata sudah. Sudah ke belum tuan-puan? Saya tak berapa ingat. Okey ya. Ada yang kata belum, ada yang kata sudah. Anti. Anti sudah ke belum? Okey, baik. Okey. Ada yang kata sudah, ada yang kata belum. Okey ya. Dah, sekarang kita masuk kepada apa namanya? Anti. Anti belum ya. Saya rasa anti belum lagi. Okey, anti belum lagi. Okey, baik ya. Maaf tuan-puan ya. Okey. Sekarang kita masuk anti. Anti. Okey, anti itu engkau perempuan. Ya, engkau perempuan. Maksudnya apa? Engkau tapi muannas dia. Perempuan dalam bahasa Arab dia muannas tuan-puan ya. Okey, baik. Okey, belum lagi ya. Okey, dah. Okey, kalau walaupun ada yang kata sudah, ulang lagi. Okey, anti. Kita ada fi'ilnya fi'il madi. Kemudian ada fi'il mudhari'. Kemudian ada fi'il amar. Ini 3 tuan-puan ya. Okey, dah. Ni. Untuk anti atau engkau perempuan, nampak simbolnya di dalam patah perkataan. Sama ada fi'il madi ke, fi'il mudhari' ke, fi'il amar. Nampak? Nampak tuan-puan? Ya, okey. Kalau fi'il madi itu di hujungnya itu ada ti. Hujungnya ada ti. Sebelumnya itu nanti ada baris matinya. Itu dia. Jadi ujungnya ti. Kalau ujungnya itu ti, sebelum ti itu tanda sukun, ya, baris mati tuan-puan, dan ikut patternnya pattern fi'il madi, maka dipastikan ti itulah yang jadi fa'il. Ini simbol fa'il ni dhamir ni. Okey, ti ya. Okey. Misalnya tuan-puan, ya, misalnya okey ya. Madza, contoh ini contoh yang simpel. Madza katabti. Madza katabti. Madza katabti. Apa? Katabti. Katabti ini tuan-puan, dia adalah fi'il madi. Katabti, ada ti di sini. Nampak nih, ti. Ti ini dome. Ini dome walaupun dia satu huruf macam ni tuan-puan. Ini dome. Domir inilah yang menjadi fa'il.
Pasti ini jadi fa'il. Kalau tuan-puan jumpa di dalam ayat Al-Quran misalnya ada yang macam ini, maka dipastikan ti yang berbaris bawah tu jadi fa'il. Siapa itu? Itu anti. Tu dia anti itu. Asalnya kata beti itu macam ni saja. Kataba. Kataba tu menulis. Menulis. Kalau kata beti maknanya engkau perempuan telah menulis. Tu dia. Okey, boleh ya? Jadi maknanya ketika tuan-puan jumpa fi'il madi yang hujungnya itu ada ti, tuan-puan, bermakna apa, tuan-puan? Bermakna confirm ti itu yang jadi fa'il. Ini domir nih. Maknanya dia adalah fa'il jenis domir yang nampak. Bukan tersembunyi tapi nampak. Mana nampak tu? Inilah dia. Inilah dia. Kata beti. Yang menulis tu siapa? Engkau perempuan. Dari mana kita tahu arti itulah? Okey. Boleh ya? Tulis dulu di ruangan komen, tuan-puan. Jelas ke tidak? Tulis dulu. Ya? Okey, Puan Maslina, line problem. Okey, setakat ini tuan-puan jelas ke tidak? Pelan-pelan. Tak perlu laju-laju. Tak perlu laju-laju. Jelas ya? Okey tuan-puan ya? Okey, jelas. Kalau ada yang tak faham, kalau ada yang tak jelas, jangan malu-malu tuan-puan. Cakap tak jelas. Okey. Jelas ya? Okey. Baik. Ramai tuan-puan ya pagi ni ya. Okey, sekejap tuan-puan ya isi dawat dulu. Okey, sekejap. Okey. Contoh anta pada latihan surah ayat Yasin 25. Wa tashhadu arjuluhum. Bukan Puan Radin Tuminah. Itu lain lagi tu. Nanti saya bincang nanti. Okey, dah. Baik, sekarang kita teruskan. Okey, itu fi'il madi. Itu fi'il madi. Kalau fi'il mudhari', fi'il mudhari' itu tuan-puan di awalnya ada ta, nanti ujungnya ada ya dengan nun sukun. Ya sukun nun. Itu pada fi'il mudhari'. Okey ya, itu pada fi'il mudhari'. Jadi di depannya ada ta, belakangnya ada ya mati dan nun tuh. Dan mana yang jadi fa'il yang nampak tuh tuan-puan? Domir tuh yang mana? Ini yang domir tuh. Itu yang saya katakan kepada tuan-puan. Domir yang menjadi fa'il yang nampak dalam ayat tak pernah dipangkal. Tak ada domir itu dipangkal. Maka jangan katakan ta ini domir. Ini bukan domir. Itu huruf wajib fi'il mudhari'. Selalu saya katakan kepada tuan-puan, pasti di hujung. Tak pernah dipangkal. Ini contohnya. Ini di hujung juga. Fi'il madi ini. Fi'il mudhari' di hujung juga. Mana dia? Ini dia. Ya mati. Ya mati itulah menjadi simbol. Menjadi domir, domirnya domir nampak. Itulah yang jadi fa'il tu nanti. Lalu dari mana kita tahu bahawa dia itu anti? Ya sebab ada ta di depan, belakangnya ada ya mati dan nun tu. Itulah dia, maka kita tahu ya mati yang dimaksud itu adalah anti. Okey ya? Okey, misalnya contoh. Ya, misalnya saya padam tuan-puan. Okey, kita ambil tuan-puan ya. Misalnya mata. Ini saya contoh yang simple-simple. Mata tarji'ina. Sebelum kita masuk ayat Al-Quran, saya bagi yang simple.
Mata tarji'ina, mata bila? Tarji'in balik. Baliklah. Kan? Sekarang tuan-puan tengok. Ada ta di depan, belakangnya ada ya mati dan nun. Ketika tuan-puan jumpa ada ta di depan, belakangnya ada ya mati dan nun, dan ini adalah fi'il mudhari', maka dipastikan, pasti, tak ada yang lain, tak ada ragu-ragu, tak payah ragu-ragu lagi. 100% yang jadi fa'ilnya ni dia. Ya mati tu. Domir tu. Apa domirnya? Tengoklah, ta mati di depan, belakangnya ada nun juga, maka itu adalah anti. Bila tarji' balik, siapa yang balik tuan-puan? Engkau perempuan. Maknanya kita tanya dengan seorang perempuan, mata tarji'ina, bila engkau balik? Macam tu. Okay, boleh tuan-puan ya? Okey tuan-puan ya. Dah ni untuk fi'il mudhari' tuan-puan. Okey ke tak okey? Tuliskan. Sila. Tulis tuan-puan. Okey ke tak okey? Tulis di ruang komen. Silakan. Okey ya. Yang penting tuan-puan nampak bahawasanya apa? Bahawasanya ketika jumpa ini macam ni dalam ayat Al-Quran tuan-puan, confirm tu. Confirm. Tak ada lagi yang tak perlu lagi tengok sesudahnya ada tak yang isim yang rafa atau baris depan, tak perlu. Confirm tu. Okey ya? Mantap. Okey dah. Yang terakhir, fi'il amar. Fi'il amar. Fi'il amar tuan-puan. Okey. Puan Stormaya Umihana, Ustaz boleh juga jelas fi'il mudhari' bagi anti untuk perkataan kataba. Okey, kataba. Kalau kataba itu mudhari'nya yaktubu. Yaktubu. Itu mudhari' kan? Maka kalau dia ada dhamir anti, maka dia adalah apa? Taktubina. Taktubina. Maza taktubina. Misalnya kita ambil okey, kita ambil ya. Kita ambil misalnya limaza. Limaza taktubina. Limaza taktubina. Taktubina ini sebab ada ta di depan, belakangnya ada ya mati dan nun, dipastikan fa'ilnya ini. Ya mati. Siapa itu? Anti. Kenapa engkau menulis? Siapa engkau tu? Engkau perempuan. Okay. Limadha taktubina? Kenapa engkau tulis? Okay. Boleh ya? Okay. Puan Stormaya, ni dia. Taktubina. Taktubina. Ni dia. Ini anti ya. Okay. Saya rasa jelas tuan-puan ya. Boleh Puan Stormaya ya. Okay. Puan Umihana tu. Puan Umihana. Boleh ya? Okay. Ini contoh. Okay. Saya padam. Dah. Ama. Fi'il ama pula. Kalau fi'il ama juga ada ya mati di ujung. Di belakangnya juga ada ya mati. Fi'il ama. Kalau tuan-puan jumpa fi'il ama yang di hujungnya ada ya mati tuan-puan, dipastikan juga tuan-puan itu adalah anti. Pasti, tak ada ragu lagi. Pasti tu. Yang jadi fa'ilnya adalah anti. Maksudnya di ujungnya itu ada ya mati. Contoh misalnya, kita ambil tuan-puan ya. Contoh, izhabi.
Ya, idhabi ilal madrasah. Contoh simple. Idhabi ilal madrasah. Ini asalnya idhab. Idhab. Asalnya macam ni. Tapi di ujungnya ada ya mati. Jadilah dia idhabi ilal madrasah. Pergilah ke sekolah. Siapa yang disuruh pergi itu dipastikan ya inilah menjadi simbolnya nanti. Yang kita boleh tahu. Siapa itu? Itu adalah anti. Boleh? Okey tuan-puan ya. Itulah dia. Ini kalau fi'il amar. Fi'il amarnya itu hujungnya ada ya mati. Maka dipastikan ya mati itu menjadi apa tuan-puan? Menjadi tanda. Kalau apa tuan-puan? Kalau itu adalah anti. Okey. Boleh ya? Dah. Okey. Untuk fi'il amadi, mudhari' dan amar. Ganti nama anti, domir anti tuan-puan, fa'ilnya itu faham semua ke tidak? Tuliskan. Faham semua ke tidak? Sekarang kita latihan. Nanti saya bagi latihan tuan-puan. Kalau tuan-puan perlahan-perlahan menguasai, kalau tuan-puan betul-betul betul-betul membuatnya praktis, insya-Allah habis tajuk ini, apapun fa'il yang tuan-puan jumpa, tuan-puan boleh tentukan fa'il. Percayalah insya-Allah. Okey, faham ya? Boleh tuan-puan ya? Okey, faham. Okey ya. Dah. Kalau faham, sekarang kita latihan dalam ayat-ayat Al-Quran. Saya tak bagi banyak sebab ada beberapa ada beberapa domir ganti nama yang belum kita bincang. Okey, macam mana nak beza ya mutakallim dan juga huruf ilat? Puan Radin Tumina. Biasanya Puan Radin Tumina, kalau fa'il bersambung dengan ya mutakallim itu ada pemisahnya, namanya nun wiqayah. Okay. Contoh, kalau Puan Radin Tumina tu nanya beza ya domir dengan ya mutakallim, okay. Huruf ilat ya, itu biasanya ada pemisah. Contoh ja'ala. Ja'ala itu menjadikan. Kalau ditambah ya mutakallim tu bermakna aku. Tak boleh, ja'ali tak boleh. Dia harus ada pemisahnya. Nun wiqayah. Ja'alani. Ja'alani. Maka ya ini adalah ya mutakallim. Maksudnya apa? Ya dhamir aku. Dia ada pemisahnya, tambah nun tu, nun wiqayah. Okey ya? Puan Radin Tumina. Okey ke tidak? Itulah bezanya. Kalau ada nun wiqayah, itu maknanya ya-nya ya mutakallim. Okey. Boleh ya? Puan Radin Tumina ya? Okay. Dia soalnya fa'il tak boleh terus bersambung dengan dhamir ya mutakallim. Dia ada pemisahnya. Boleh ya Puan Radin Tuminah ya? Oke. Dah, saya padam. Oke. Sekarang kita masuk tuan-puan? Kita masuk contoh-contoh ayat Al-Quran. Boleh ya? Oke. Kita ambil tuan-puan, misalnya oke. Ya nar. Ya nar. Kuni. Kuni bardan
Kuni bardan. Nah, ini seronok nih. Wasalaman ala Ibrahim. Oke ya, ala Ibrahim. Dah. Ya nar kuni bardan wasalaman ala Ibrahim. Ini surah Al-Anbiya tak silap saya. Ya, oke. Dah. Sekarang tuan penting. Saya nak tuan-puan fokus pada perkataan kuni. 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 Oke ya, dah. Agak-agaknya saya tanya dulu kepada tuan-puan. Oke ya, baik. Itu doa Ustaz surah Al-Anbiya. Oke, Puan C. Mariam. Oke ya, dah. Sekarang saya nak tuan-puan tuliskan di ruangan komen. Agak-agaknya kuni ini fi'il madi mudhari atau ama. Tulis di ruang komen. Madi mudhari atau ama. Agak-agaknya. Yang tuan-puan tahu lah. Jawab saja, tak ada masalah. Fi'il madi mudhari atau fi'il ama. Sekarang kita belajar tuan-puan, discuss lah bahasanya. Jadi tak perlu tak perlu tuan-puan malu-malu. Salah tak ada masalah. Betul Puan Zainab. Ja'alani, jadikan aku. Tuh ada yang jawab fi'il ama, ada yang jawab fi'il madi. Oke. Ada yang jawab fi'il ama, ada yang jawab fi'il madi. Oke ya. Nah. Asalnya macam nih. Kun. Oke ya. Asalnya itu dia tuh macam nih. Oke ya. Oke, baik. Asalnya dia macam ini saja. Kun. Oke ya. Kunu. Oke. Boleh tuan-puan ya? Ya ini ditambahkan di hujungnya. Jadilah dia macam ni. Kuni. Jadi ya itu dome. Oke ya. Jadi ya itu adalah domir. Dan dia adalah fi'il ama. Kalau fi'il madi, tak tahu kita wazannya apa. Tak ada. Tak ada wazan fi'il madi yang macam ni. Fi'il ama. Oke ya? Oke. Nah, kalau ini fi'il ama, ini fi'il ama nih. Kana yakunu kun. Ini dia fi'il amanya. Kuni, ada ya mati di belakang. Oke. Sekarang saya tanya kepada tuan-tuan, kalau ada fi'il ama, di belakangnya ada ya mati, maka dipastikan yang jadi fa'ilnya apa? Tulis di ruang komen. Silakan. Maka dipastikan fi'il amanya apa? Tuliskan. Ini fi'il ama nih. Oke ya. Fi'il ama. Dipastikan apa tuan-tuan? Dipastikan yang jadi fa'ilnya apa? Tulis di ruangan komen silakan. Itulah dia. Dipastikan yang jadi fa'ilnya adalah anti. Anti tuan-tuan. Ini dia. Anti. Mana dia? Inilah dia tuh. Itulah anti tu yang mati di hujung tu. Dah, okey, dah. Tu dia anti. Siapa anti tu? Dia ke sini dia balik. Ya nar. Wahai api. Kuni, jadilah engkau. Engkau siapa? Yang disuruh jadi. Kuni bardan, jadilah engkau sejuk. Engkau sejuk siapa? Ya api itulah. Tu dia. Oke ya. Jadi api ini dikira muannas dalam kajian bahasa Arab. Boleh ya? Oke ya. Kuni, jadilah engkau bardan sejuk. Wasalaman ala Ibrahim, dan penyelamat
ya, bagi Nabi Ibrahim alaihissalam. Oke, mantap ya. Boleh tuan-puan ya, tulis di ruangan komen tuan-puan, contoh kita jelas ke tidak? Tulis. Nah, jelas ke tidak? Nah, itu dia. Itulah dia kalau tuan-puan jumpa fi'il amar yang hujungnya ada ya mati, tak perlu pening-pening, tak payah risau-risau. Oke, jelas ya. Tuh yang penting tuan-puan tengok nanti dalam ayat Al-Quran yang mana apa? Yang mana kalau di hujungnya itu ada fi'il amar, hujung ya mati. Oh, confirm tuh ya mati tu jadi fa'il. Oke, jelas ya. Dah, sekarang soalan saya yang terakhir. Kalau fa'ilnya ya mati macam ni, yang ada di dalam ayat, yang nampak dalam ayat, saya tanya kepada tuan-puan, ini jenis fa'il, yang isim zohir ke zohir, atau domir nampak ke atau domir tak nampak? Tulis di ruang komen. Okay. Puan Zainab, mana tanda muannasnya Ustaz? Api itu memang tak ada tanda muannas, tapi dalam bahasa Arab dimasukkan dalam muannas. Itu kajian yang lain lagi, kajian yang dalam lagi. Oleh Puan Zainab ya, nar tu muannas. Apa tandanya Ustaz? Dia dimasukkan dalam muannas. Susah saya nak jelasin. Okey ya, dah baik. Domir nampak ke, domir tak nampak ke, atau isim zohir, isim yang nampak? Domir nampak. Mana nampak tu? Ni dia ni, ya mati tu dia. Oke, boleh ya? Dah. Namanya domir bariz. Oke. Yang penting tuan-puan tahu domirnya nampak. Dah, sudah tu. Oke ya, dah ya. Oke tuan-puan, ini untuk anti latihan saja lagi. Oke. Dah, sekarang setelah anti saya teruskan tuan-puan ya. Kita mesti laju sikit. Oke. Baik. Setelah anti ada ana. Ana. Ana aku. Anak aku. Oke, ana dalam fi'il madi itu di hujungnya ada tu, sebelumnya baris mati. Maka tuan-puan, dalam fi'il madi yang di hujungnya ada tu dan dia apa sebelumnya berbaris mati, tuan-puan, maka itu dipastikan tu itulah sebagai domirnya. Tu itu tu domir. Oke ya, boleh tuan-puan ya. Misalnya oke ya, misalnya sekejap tuan-puan ya. Misalnya kita ambil nim tu atau yang lain lah. Yang simple. Syaribtu. Syaribtu hadza sabah. Ya, syaribtu hadza sabah. Ini asalnya macam ni, syariba. Fi'il madi kan? Minum. Ini fi'il madi. Syariba itu patternnya fa'ilah. Dah. Syariba asalnya fa'ilah. Tiba-tiba di hujungnya ada tu, syaribtu. Maka dipastikan tu inilah yang menjadi fa'il. Siapa tu ini? Tu ini adalah ana. Siapa yang minum? Engkau ke telah minum? Aku ke telah minum? Dia ke telah minum? Tulis di ruang komen. Siapa yang telah minum tuan-puan? Nih, syaributu nih. Siapa yang telah minum? Tuliskan. Siapa yang telah minum? Siapa yang telah minum? Siapa yang telah minum? Itu dia. Aku telah minum.
Oke, boleh ya. Jadi kalau tuan-puan jumpa ada tu fi'il madi di hujungnya ada tu. Oke ya. Dan dia adalah domir tambahan, maka dipastikan tu itu yang jadi fa'il. Pasti 100%. Pasti. Dah, oke, boleh ya. Oke, dah. Nampak ke tidak? Tulis tuan-puan. Nampak ke tidak nih? Contoh saya nih, nampak jelas ke tidak? Syaribtu hadza sobah. Saya dah minum dah pagi ni. Saya tuan-puan jumpa kawan di kedai kopi. Hal syaribta, dah minum ke belum? Syaribtu hadza sobah. Dah minum dah pagi ni. Minum tea ke apa? Okey ya. Jelas tuan-puan ya? Boleh ya? Tu syaribtu hadza sobah. Nah, kalau jumpa fi'il madi, sekali lagi saya katakan, jumpa saja fi'il madi yang hujungnya ada tu macam ni, dipastikan tu itu 100% jadi fa'il. Tak ada yang lain tu. Okey. Dah. Okey, saya padam ya. Saya padam. Nah, kalau fi'il mudhari', kalau fi'il mudhari itu di pangkalnya ada hamzah, hamzah qata'. Di pangkalnya ada hamzah. Tapi ada tapinya. Bukan hamzah nih yang dimaksud dengan dhamir. Ini bukan dhamir. Ini sebagai huruf wajib. Huruf wajib fi'il mudhari. Dan ini menentukan kalau dia adalah ana. Maka kalau tuan-puan jumpa fi'il mudhari yang di pangkalnya itu ada hamzah qata' macam ni, menggunakan hamzah dia, maka dipastikan dhamir mustatirnya ana. Dhamirnya tak nampak di dalam. Contoh ya. Aqra'u. Yang lain lah. Ya, contoh tuan-puan. Ya, misalnya ajlisu ajlisu bijani bika. Kayak yang lain lah. Oke. Ajlisu ajlisu ala sarir. Contoh. Ajlisu ala sarir. Ajlisu ini asalnya jalasa yajlisu. Yajlisu. Kan ini nih. Oke. Tapi fi'il mudhari'nya itu diawali oleh hamzah qata'. Ini kan hamzah nih. Maka dipastikan dhamir mustatirnya ana. Mustatir ya, tak nampak dia. Tak nampak. Ini bukan dhamir kau Ustaz, ini bukan dhamir. Ini simbol lambang fi'il mudhari'. Oke, dah. Nah, ketika tuan-puan jumpa fi'il mudhari' yang menggunakan hamzah qata' di depan nih, yang menggunakan a itu, dipastikan yang jadi fa'ilnya dhamir mustatir ana. Dhamir tersembunyi aku. Tak payah fikir-fikir panjang lagi. Pasti dia tersembunyi dan fa'ilnya itu ana. Pasti. Tak ada yang lain. Tuh dia. Tuh memang macam tuh. Tak ada lagi, tak perlu tuan-puan tengok lagi setelah fi'il ini ada tak isimnya rafa'. Tak perlu. Sebab kalau jumpa macam ni, dipastikan yang jadi fa'ilnya dhamir mustatir. Dhamir yang tersembunyi. Siapa dia? Ana. Macam ni. Yang jadi fa'ilnya siapa? Ana. Mana dia di dalam ajlisu? Siapa yang duduk? Aku duduk. Ala sarir, di atas katil. Macam tu. Oke, boleh ya? Oke, tuan-puan ya. Tulis di ruangan komen, tuan-puan. Tulis di ruangan komen. Untuk ana,
fi'il madi, fi'il mudhari, jelas ke tidak? Tulis. Pasti itu tak ada, tak payah pening-pening lagi. Pasti. Yang jadi fa'ilnya domir tak nampak anak. Pasti. Oke ya? Boleh tuan-tuan ya? Dah. Tulis di ruang komen. Jelas ke tidak? Fi'il amar Ustaz? Tak ada fi'il amar. Tak mungkinlah suruh aku. Pergilah aku. Tak mungkin. Oke. Oke ya. Oke, dah baik. Oke. Oke ya, dah. Boleh tuan-tuan ya? Dah. Sekarang saya padam ya. Saya padam. Untuk fi'il madi dan fi'il mudhari. Nah, sekarang saya masuk ayat Al-Qur'an. Mudhari kurang jelas. Supaya lebih jelas lagi, Puan Siti Rokiah tengok. Ada Ustaz Muni. Ada Ustaz Muni juga ya. Oke. Nah, misalnya ini a'lamu. Inni a'lamu wa antum la ta'lamun. Inni a'lamu wa antum la ta'lamun. Nah, a'lamu madi ke mudhari, tulis tuh. A'lamu ni madi ke mudhari, tulis di ruang komen. Tulis tuh, Pak. Madi ke mudhari. Madi ke mudhari nih. Ini madi ke mudhari. Iya. Ini apa tuan? Ini adalah fi'il mudhari. Oke. Boleh tuan ya? Dah, ini adalah fi'il mudhari. Dah, boleh tuan ya? Dah. Oke, boleh? Dah, boleh tuan ya? Dah, oke, dah. Sekarang tuan tengok. Oke ya, dah. Oke, boleh ya? Oke, tuan ya? Dah. Oke, tuan. Dah, sekarang kalau ini fi'il mudhari, di pangkalnya ada hamzah. Iya kan? Ini ada hamzah kan? Atau ada alif. Hamzah di depannya kan? Nah, ketika mana ada hamzah di depan, maka dipastikan tuan-tuan bahwasanya apa? Yang jadi fa'ilnya apa tuan-tuan? Yang jadi fa'ilnya apa? Domir mustatir, domir tak nampak. Kalau ada a di depan, domir tak nampak yang jadi fa'ilnya apa? Tulis di ruang komen. Tulis tuan-tuan. Silakan. Apa dia? Dipastikanlah yang jadi apanya tuan-tuan. Yang jadi fa'ilnya itu domir mustatir ana. Tak perlu pening-pening lagi. Dah confirm tuh. Confirm 100%. Yang jadi fa'ilnya domir yang tak nampak di dalam a'lamu. Apa ana? Dari mana tahu ana? A di depan. Ada hamzah kotok di depan. Oke ya. Tuh tak payah pening-pening lagi. Ini a'lamu, sungguhnya aku tahu, lebih mengetahui. Wa antum la ta'lamun, sedangkan engkau semua tidak mengetahui apa-apa. Oke, dah. Ini contohnya. Oke, boleh tuan-tuan ya? Dah. Tulis. Faham ke tidak? Itu dia. Faham ke tidak? Ketika jumpa fa'il mudhari di depannya ada a, pasti yang jadi dhamir mustatirnya ana.
Yang jadi fa'ilnya domir mustatir, domir tak nampak anak. Pasti. Tak payah pening-pening. Pasti. Oke ya, boleh tuan-tuannya pasti nih. Dah. Oke ya. Dah. Oke, sekarang saya padam. Nah. Ayat lagi tuan-tuan. Oke, ayat wama khalaqtu wama khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun. Illa liya'budun. Oke, illa liya'budun. Nah, sekarang wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun. Khalaqtu. Khalaqtu. Khalaqtu tuan-tuan. Jelas ke tidak? Jelas. Madi ke mudhari ke ama? Madi mudhari ke ama? Tuliskan. Madi mudhari ke ama? Nah, sekejap tuan-tuan ya. Madi mudhari atau ama, tuan-tuan? Madi mudhari atau ama? Ya. Fi'il apa? Fi'il madi. Fi'il madi asalnya apa? Asalnya itu macam ni. Khalaqa. Oh, ada lagi tu tambahan di hujung. Tu ini domir. Ketika mana fi'il madi hujungnya ada tu, maka jadi apa tu? Tulis di ruang komen. Sila tuan. Jadi apa tu? Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun. Jadi apa dia? Illa liya'budun. Okay. Jadi apa dia? Jadi fa'il. Inilah pelakunya itu. Inilah yang punya fa'il tu. Okay. Boleh ya? Puan Nurul Nurhawa. Puan Nurul Nurhawa katanya dhamir mustatir. Nah, apa makna mustatir? Mustatir tu maknanya tersembunyi. Mustatir tu maknanya tersembunyi. Nah, sekarang tu ini kan tu nih, tuan-tuan nampak tu? Nampak ya? Ada nampak tu ya? Dah, tersembunyi ke tidak dia? Nampak ke atau tersembunyi? Tuliskan. Nampak ke atau tersembunyi nih? Nampak ke atau tersembunyi? Nampak ke tersembunyi? Ya, nampaklah. Jadi, namanya itu bukan domir mustatir lagi. Bukan domir yang tersembunyi. Ya, domir yang nampak. Sudah selesai. Nah, maka dia jadi fa'il. Domir tu ini jadi fa'il. Itu untuk apa? Huwa ke, hiya ke, anta, antuma, antum, anti, ana, nahnu, apa? Tulis di ruang komen. Apa dia? Tu itu. Apa dia tuan-tuan? Fi'il madi, hujungnya ada tu, maka apa? Maka itu untuk ana. Boleh tuan-tuan ya? Khalaqtu, menciptakan.
Menciptakan. Khalaqa tu menciptakan. Khalaqa tu menciptakan. Ma tidak. Tulis di ruangan komen. Terjemahkan. Wa ma khalaqtul jinna, jin. Wal insan, manusia. Wadan. Illa liya'budun, kecuali hanya untuk beribadah kepadaku. Nah, sekarang saya nak tanya kepada tuan. Wa ma khalaqtu, terjemahannya yang cantik apa? Dan tidaklah siapa yang menciptakan. Tulis di ruang komen. Dan tidaklah titik jin dan manusia kecuali hanya untuk beribadah kepadaku. Dah. Dan tidaklah siapa yang menciptakan? Ya, sesuai dengan fa'ilnya tadi. Dan tidaklah aku ciptakan. Dari mana datang aku tu ya? Tu dia ni. Tu dia. Oke. Mantap ya. Oke, tuan-tuan ya. Dah. Oke. Pastikan ada sukun dulu. Ya. Dia pasti tu ada sukun. Domir tu nanti sebelumnya pasti ada yang sukun. Ini dia. Mantap, hebat tuan-tuan semua. Dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia. Oke. Oke, tuan-tuan ya. Boleh tuan-tuan ya. Oke, tengok jam dulu tuan-tuan. Nah, kejap lagi tuan-tuan. Tak terasa masa berlalu tuan-tuan. Oke ya, satu lagi tuan-tuan. Satu lagi ya. Tambah satu lagi ya. Untuk nahnu, terakhir untuk nahnu. Satu lagi. Nahnu ni banyak dijumpai dalam Al-Quran. Nahnu banyak dijumpai dalam Al-Quran. Nahnu. Nahnu kami. Oke, nahnu kami. Untuk fi'il madi, nahnu tu ujungnya na. Na-nya ada alif ya. Bukan tak ada alif, ada alif. Na. Sebelumnya barisnya baris mati nanti. Oke. Kalau fi'il mudhari, di pangkalnya ada na. Oke, boleh tuan-tuan dah. Oke. Saya ulangi sekali lagi. Kalau di fi'il madi, na di hujung. Dan yang menjadi fa'ilnya itu nanti ini nanu itu. Ini adalah domir. Boleh tuan-tuan ya? Oke, misal contoh misalnya kita ambil nazorna. Nazorna ila tuyur. Contoh. Nazorna ila tuyuri. Nazorna. Asalnya macam ni. Nazoro. Melihat. Ada na di hujung. Sebelumnya huruf terakhir nazoro ini dimatikan, disukunkan. Maka na ini domir. Jadi apa dalam ayat na domir inilah jadi fa'il. 100% dipastikan na itu jadi fa'il. Pasti, tak ada yang lain. Tak ada yang lain. Siapa itu? Nahnu. Itu yang nahnu tu. Siapa nahnu? Kami. Nazorna ila tuyur. Kami melihat pada burung-burung. Itu dia. Oke ya. Senang saja tuan-tuan, tak susah. Yang penting tuan-tuan tengok pattern fi'il madi hujungnya tambah na. Oke ya, boleh tuan-tuan ya? Tulis dulu di ruangan komen. Jelas ke tidak? Fi'il madi. Tulis di ruang komen. Jelas ke tidak? Tulis dulu di ruangan komen.
Banyak nih dalam Al-Quran, paling banyak domir nahnu yang dijumpai. Serius. Banyak dong. Nah, jelas ya? Oke, dah. Nah, kalau jelas, kita tengok ya fi'il mudhari' lagi. Fi'il mudhari'. Saya padam. Fi'il mudhari' ya. Kalau fi'il mudhari' di depannya ada na. Di depannya ada na. Tapi na ini bukan domir. Itu tanda fi'il mudhari'. Ingat domir di belakang. Tak pernah domir di depan. Kayak misalnya, nahnu. Nahnu nansuruhum. Nansuruhum. Nahnu nansuruhum. Oke. Nahnu nansuruhum. Oke, nah sekarang tuan-tuan tengok. Fi'il mudhari'nya mana? Nansuru. Nansuru. Asalnya nasara yansuru. Ya, nasara yansuru. Ini kan fi'il apa tuan-tuan? Ini kan fi'ilnya fi'il mudhari'. Tapi huruf di depannya itu bukan ya tapi na. Nansur. Nah, ketika tuan-puan jumpa ada fi'il mudhari' di depannya itu ada na, dipastikan yang jadi fa'il domir mustatir nahnu. Tak ada yang lain, pasti 100%. Tapi dia mustatir, tak nampak. Bukan na itu yang jadi domir. Sekali lagi saya katakan, ini huruf wajib fi'il mudhari'. Oke, jadi ya, nahnu nansuruhum. Kami, ini jadi dalam ayat nanti ini jadi mubtada ya, atau jadi apa namanya? Permulaan ayat. Nansuruhum, kami yang menolong mereka. Nansuruhum, kami menolong mereka. Ya, ini sama dengan inilah, balik ke sini nanti. Oke, boleh ya? Oke, tuan-tuan ya. Saya ulangi, kalau jumpa fi'il mudhari' diawali huruf na, dipastikan yang jadi fa'il domir mustatir, domir tak nampak, nahnu, kami. Oke, boleh tuan-tuan ya? Dah. Oke ke tak oke? Tuliskan. Oke. Oke ke tak oke? Oke teman-teman ya. Fi'il ama tak ada. Tak ada fi'il ama untuk nahnu, tak ada. Fi'il ama tu hanya untuk ganti nama kedua saja. Oke teman-teman ya. Oke, contoh. Ya, oke. Oke ya, contoh tuan-puan. Contoh. Inna a'toina. Inna a'toinaka kal kausar. Inna a'toinaka. Sampai sini saja saya tulis ayatnya. Agak-agaknya a'toina tu tuan-puan, madi ke mudhari'. Ama tak mungkin. Madi ke mudhari'. Inna a'toina kal kausar. Tulis di ruang komen. Madi mudhari', madi mudhari'. Madi mudhari' tuan-puan. Tulis di ruang komen. Dia fi'il madi. Dia fi'il madi. Oke, dah. Sekarang tuan-tuan tengok ya. Fokus ya, tengok. Asalnya macam ni, a'to. Asalnya tu dia macam ni, a'to. Oke. Nah, kalau dia fi'il madi, Tuan Ahmad, ini fi'il madi.
Kenapa fi'il madi Ustaz? Di depannya kan ada a. Oh, sabar dulu. Tak semua di depan ada a fi'il mudhari'. Ya, dah. Sekarang tuan-tuan tengok. Kalau ini fi'il madi, kita buktikan. Asalnya ini a'ta. Kan na itu kan tambahan tuh. Nah, sekarang kita buktikan. Kalau ini fi'il madi, apa pattern yang paling sesuai untuk fi'il madi kita? A'ta. Tulis di ruang komen. Apa pattern yang paling sesuai? Ya, untuk fi'il madi a'ta nih. Nah, ini kan tambahan. Dhamir tambahan. Nah, sekarang saya tanya kepada tuan-tuan, apa pattern yang sesuai? A'ta nih. Maka kalau didapatkan pattern yang sesuai, dipastikan fi'il madi. Ya, patternnya af'ala. Pattern 4 huruf af'ala. Ya, boleh ya. Jadi Tuan Ahmad, dia bukan fi'il mudhari', ini fi'il madi. A'ta. Oke, lebih-lebih lagi ada dhamir di hujung. Nah, maka dipastikan lagi dia fi'ilnya fi'il madi. Oke ya. Dah sekarang saya tanya kepada tuan-tuan. A'toina itu memberikan. Saya tanya kepada tuan-puan. Ya, fa'ilnya mana? Tulis di ruang komen. Fa'ilnya itu mana? Tulis di ruang komen, silakan tuan-puan. Fa'ilnya mana? Fa'ilnya mana? Fa'ilnya mana? Tunjuk dulu dalam ayat ni yang jadi fa'ilnya mana? Mana dia? Na tu lah yang jadi fa'il tu. Puan narasi celah mana datang ana? Fi'il madi hujungnya ada na. Fi'il madi hujungnya ada na. Sebelumnya ada baris mati. Apa itu? Yang inilah fa'il itu na. Kenapa pula nak jadi ana? Kalau ana, a'ta itu. Itu jadinya. Oke, ini maka ini adalah fa'il. Nah, baru kita cari tahu. Kalau na itu jadi fa'il, na itu dhamir apa? Huwa ke, hiya ke, anta ke, anti ke, antum ke, apa tu na tu tuan? Tuliskan lagi. Tulis di ruangan komen silakan. Oke, tu dia. Nahnu. Oke ya? Boleh? Oke, terbaik, hebat, luar biasa. Jadi, yang jadi fa'ilnya itu na. Siapa itu na? Nahnu. Nah, kalau ada yang bertanya, ini dhamir nampak ke tak nampak? Yang jadi fa'il dhamir nampak ke tak nampak? Dhamir nampak. Mana yang nampak tu? Tu nampak tu nah. Oke. Boleh tuan-tuan ya? Oke, dah. Jelas ke tidak? Tulis di ruang komen. Silakan. Yang penting tuan-puan apa? Tuan-puan apa namanya? Teliti. Tuan-puan menengok dia fi'il madi, mudhari', dan tuan-puan tengok ada ke tidak dhamir bersambung. Macam tu ya. Ada yang tanya tadi, mudhari'nya apa Ustaz? Mari kita jawab sama-sama. Ada yang tanya tadi ya, sekejap tuan-puan. Masa kita, dah lewat tuan-puan ya. Tak terasa tuan-puan ya. Mohon maaf tuan-puan ya. Terakhir. Okey, mohon maaf tuan-puan. Dah lewat tuan-puan. Mohon maaf banyak-banyak ya. Tak terasa dengan tuan-puan ni.
Oke, nah ada yang tanya mudhari'nya apa Ustaz? Oke ya dah. Nah, a'ta asalnya kan macam nih, a'ta. Belakangnya itu ada huruf ilat ya, a'ta. Af'ala. Af'ala. Nah, sekarang saya tanya kepada tuan-puan, kalau madinya af'ala, mudhari'nya apa? Tuliskan. Tulis tuan-puan. Sebab ada yang tanya tadi, mudhari'nya apa Ustaz? Kalau ini madi. Mudhari'nya apa? Saya tanya dulu. Af'ala itu mudhari'nya apa? Tengok tajuk dari madi ke mudhari'. Kalau af'ala patternnya, mudhari'nya apa? Mudhari'nya yuf'ilu. Yuf'ilu. Maka sesuaikan. A'ta jadilah dia yu'ti. Yu'ti. A'ta yu'ti. Inilah dia. A'ta yu'ti. Oke ya, boleh tuan-puan ya? Oke, boleh tuan-puan ya? Ini dia. A'ta yu'ti. Wala saufa yu'tika. Itu ada tuh dalam ayat Al-Quran. Wala saufa yu'tika. Yu'ti itu adalah fi'il mudhari'. Daripada apa? Daripada a'ta. A'ta yu'ti. Af'ala yuf'ilu. Ini adalah fi'il mudhari' yang mana belakangnya ada huruf ilat. Ini kan ada huruf ilat nih. A'ta yu'ti. Boleh tuan-puan ya? Dah itu saja dari saya pada pagi hari ini. Minggu depan kita habiskan untuk simbol fa'il di dalam fi'il kata kerja. Saya tak nak laju-laju, sengaja lambat-lambat tuan-puan, supaya tuan-puan betul-betul jelas, betul-betul nampak. Bagi tuan-puan yang dah pandai, anggap saja ini sebagai ulang kaji tuan-puan ya. Terima kasih banyak-banyak ikut serta tuan-puan pada pagi hari ini. Hebat tuan-puan, seronok bersama tuan-puan. Saya doakan tuan-puan semoga sentiasa istiqomah dalam belajar ni tuan-puan ya. Dan tuan-puan boleh tengok cari ustaz-ustaz yang lain, tengok YouTube. Sekarang ni mudah tuan-puan, nak belajar ni tak susah sangat ya. Teknologi ni sekarang mudah untuk memudahkan kita dalam belajar. Okey, terima kasih banyak-banyak tuan-puan ikut serta tuan-puan pada pagi hari ini. Semoga apa yang saya sampaikan ini ada manfaatnya untuk tuan-puan ya, dan tuan-puan lebih melihat lagi bagaimana fa'il dalam menentukan fa'il di dalam kata kerja. Pesan saya, dah belajar, nanti ketika baca ayat Al-Quran jumpa fa'il. Kalau kita dah belajar, mana fa'ilnya? Tu boleh tuan-puan ya. Okey, terima kasih banyak dan saya tutup kelas kita dengan bacaan Alhamdulillahirabbil alamin dan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kita jumpa lagi minggu hadapan kalau umur panjang insyaallah tuan-puan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi tuan.